chi è? cosa? già viste tutte? ok allora va boh boh cosa? odio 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 no non mi riesco no neanche paperino cos'è? era paperino? era paperino scemo vada è bella casa questa ti fa proprio voglia di entrare dici mamma mia aspetta ma neanche a ruba che bello ma neanche a ruba permesso buongiorno e taglie è ora di venire a rubare nei cassetti che c'è da mangiare sembra più o meno il coso che schifo ma ci gioi tu ci ho gioato te o ci hai gio io ho la maglia dei pigiama con scritto sleep questo per sapare sleep under the stairs under the stairs era stars oh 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 ok mi sono cacato grazie shark se senti puzzo di merda è colpa di shark andre che dici? fai schifo andre! ma andre? è despawnato andre è despawnato! bimbo com'è è tutto a posto t'apposto bimbo? forse no Forse no Oh ma chi è che si butta nelle fogne Chissà che puzza Cioè se già da sopra c'è un puzzo alluscinante Se già da sopra ci puzza di merda Qua sotto come sarà Ma roba da svenicci affogata Qui veramente affoghi nel bottino comunque Nel bottino si Non posso neanche sprintare Dai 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 chi è Dio santo Mi sono un pochino spaventatina Ethan Ehi stai bene Tu non dovresti essere qui Ma che vuoi dire Mi hai contattato tu No non sono stata io O forse Qualcuno ti ha visto entrare Lui ti ha visto Lui ma c'è qualcun altro Che diavolo succede qui Sta arrivando papà Dobbiamo andarcene Papà Dobbiamo andarcene adesso Papà notte Ehi ti ho creduto morta per tre Uh Però devo abbassare l'audio Delle alerts secondo me Ma co faccio anch'io Ma io sono nanissimo Salve Salve Che ti hanno fatto Che ti hanno fatto Dobbiamo trovare Una riuscita Chi stai guardando Io sono il nano da giardino Stai guardando il cappello Stai guardando il cappello del nano Eh stai guardando il cappello E te li guardi il culo sempre Eh ma dovrebbe sta accovacciata anche lei no? Ma ci abiti o fai finta perché Era rinchiusa incatenata di là Cioè era chiusa a chiave Sì ma pomeriggio Alzati Noi dobbiamo parlare Il messaggio che hai mandato Credimi Quello non ero io Ma l'hai fatto Aspetta dai Prendiamo la cosa più normale Ok d'accordo Ma dimmi che sta succedendo Ti sto dicendo tutto quello che so Gioro Dobbiamo andare di qua Vabbè Ma che ne sai? E vai Si guarda il culo Ma questo non c'era prima Era intavolato sto pezzo È vero Chi l'ha tolta la tavola? Eh è stato qualcuno Ma ha portata via poi Neanche da dire che è appoggiata L'ha appoggiata No no se l'è mangiata si vede Non lo so Ah la vecchia Chi è bolla nonna Grande nonna Oh merda Rubala Oddio Era una distraccio Mia L'ha rubata proprio di face Sì è bello che è velocissimo comunque Perché io sto correndo E lui O quello che cosa sia È già andato a fanculo proprio Bravo Per stare in compagnia Esattamente Si fa quattro chiacchiere Alla madonna Dio santo Ho fatto prendere un colpo È arrivato anche Gianluca È arrivato Ma buonasera Zitto zitto Gita ammazzo Questo non lo apriamo Sì? Pronto? No un attimo Chiudi È occupato È occupato Sto cagando Un po' fa nulla Andiamo E rio mincia Non si vede un cazzo Non si vede Vai via Continua ad andare avanti lui Bella topa devo dire Complimenti Avevi detto te che c'è un bel culo Power però C'è la voce di Ted Ted Mosby Il doppiatore È vero No Che devo fare? Picchiala No Devo premere qualcosa Ai Trocola La mia mano Mia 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 What Basta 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 Era anche di Ruffy Di One Piece 3 Di Ruffy Sì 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 Oh Scusi Ora accettala Accettala come se fosse un sasso di Animal Crossing Ai puttana Due passi indietro e uno avanti Ah sì perché poi così butta anche più roba alla pietra sennò se smetti di colpirla Esatto No cazzotti nel muso Sì amatelo Oh oh Usa il retino è più efficace ci dicono Ah è anche cazzotti nella fronte Sì oddio anche cazzotti nel viso sì Pigliatela la certa Via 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 Secondo me sono quelli della team Sì è un call center Poi rispondi pronto pronto non ti risponde nessuno Chi sei? E che cazzo succede? Mi chiamo Zoe Forse puoi uscire dall'attico Attico Attico Non so neanche che cos'è l'attico da quanto sono povera Ma infatti io avrei risposto come lui Attico Vamos alla playa Oh oh E giustamente ammazza la tipa La prima cosa che fa uno È andata Ah grande Oh bro Oh Oh Però il vetro Chi è? Cosa? Già viste tutte Ok allora va Boh Boh Cosa? Odio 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 Scherzavo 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 Potevo aprirlo anche con l'accetta volendo eh Ma Sbarbavo direttamente Oh quello è fusibile Sbarbavo direttamente il cassil Prendi la candeggina Dove? Sorsino Eh Sbarbavo direttamente il cassil E io al retro Ho smesso di sprintare e ho iniziato a fare passi indietro Zitto zitto Stairs Ok Odio Dio cristo Ma mi ha dato più noia a te che lei Brutta troppo Che fai? Cazzo di male Ah già Ah già Dimenticavo Dimenticavo T'ha posto? Posso andare? Eh? Si può? Toglila Dio cristo Perché la devi girare a spi La motosega Dai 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 Addio manina Già È un po' brava Un po' Un po' merda Eh Ha le sue cose Perché allora sanguino io? Dai Perché se sanguino io devi sanguino anche te No Dammi la mano Dammi la mano per favore Figliela Ma gliel'hanno lasciata lì Ok Perfetto Ok perfetto C'ho senza la mano Oh me l'ha sovvistato Ho sbagliato Ma stai buona con quella motosega Ho una mira neanche il maiale Ma l'audio? Eh infatti mi sto rincoglionando per l'audio io Troppo alto Sprinta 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 Ma che cazzo fa ricaricare con il monchino? Oh Io Pippo Tutto Polino Io bocelli Presa Mancata Sì però non si buttano così colpi Ma è ma schifo Tre colpi Ha buttato R1 Soluzione medica Sì Un attimo Ah Meno male Tutto risolto no? È stretto qui dentro Eh sì La devi un po' aggirare Come si fa con gli zombie Sì ma i zombie vengono più facile Oh vai Dio buono anch'io Anch'io guarda Te lo voglio dire anch'io così Primo Resident Evil che giochi No no In realtà ho giocato all'1 Al 2 Al 4 E la tu Dio buono Benvenuto in famiglia Sì Ma lo devo smette Non morire proprio ora Don't die Please don't Michael Dai che cazzo stai facendo Mi lasci stare Ma lo devi smette Bella nonna In casa l'ess Bella nonna Anch'io un giorno Non distinguerebbe il cioccolato Dalla merda E quindi? Questo col visore Era molto carino Non mangia E udì la cazzo di bocca Margarine E vattene via di qui Sì figlio di puttana Incredibile Tu figlio di puttana Non mangia Non mangia La nonna dice a posto sì Scusa? Maledizione E ancora quel poliziotto Mi uomo Certo ti rigeneri Ti si riattaccano gli arti Ma i capelli Sono più cresciuti Quelli Nonna Bella Dio buono Ti metto a ruota della fortuna Che ne dici? Si sei contenta Che ha fatto? E che? Non era così E' vero Prova il girattino? No Vabbè c'è rimasta sotto Tipo un due tre Eh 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 T'ho visto eh T'ho indietro bimba Faccio oscillare la sedia Nonna Nonna Volevo dare un bacino A nonna Sai perché t'hanno fatto così? Perché non c'avevi L'autocertificazione C'era quel Quell'horror Che non è mai uscito Quanto è lungo Sto corridoio Why are you running? Why are you running? Sei chiuso Mi sa che demori Padella E' chiuso Aha Ci ho provato Mamma mia Quello fa malo Allora Tei stealth Allora Dovevo andare in cucina Io Devi seminarlo E andare di qua Quando lui E andare di qua Vada vada Trovi le rob Tanta rob Bob Che è? Ma scusa Ci sta dietro E te guardi le foto Chiudi la foto Oddio Chi è stato? Gianluca Dov'è la botola? No Che disagio Sei un disagio Non pensavo era così vicino Io lo sentivo così vicino Guardia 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 Parata vero? No Scudo umano Trofeo Guardia Guardia Da un 55 No Io sto per morire Mi sa Cioè Fai questo pezzo E poi non ne voglio Sapere più niente Parli piano Io lo so Ok qua non c'era niente Vero? Devi prendere Chi è stato? Questa è stato Cioè ma come facciamo a giocare? Oh piglia l'erba Io buono Ma non ce l'ha la chiave La devi andare a riprendere Merda È vero È vero Si è buggato Esci Esci Te lo ritrovi sulla destra Quindi aspetta che entra di là Corri Corri Ma mi metti più ansia te che di lui Eh succhia posto Sì Vabbè Vabbè Ma allora spacchiamo i muri Scusa Però è overpower Però entra uguale Ma ha fatto lui E vai lì sulla destra Eccolo Proprio l'incontrario di quello che ho detto Non è andato troppo veloce Non ce l'hai Non ce l'hai Domando vai Eccola Vai Oh figlio di puttana interagisci però eh Con car Puttana interagisci Non ci va Non ci va Non ci va Ma donna L'apri completamente Ah è dietro la porta lì lui Salva salva e chiudi Alla prossima Sta calma Sta calma Ma se sei morto Un attimo Un attimo Ma io vi so conoscere o mi sbaglio Non lo so E devo rispondere al telefono ora Un po' Mi fa assenza È vero Lo so è giusto Che cazzo sono queste persone Facci tu e ascolta se vuoi rimanere in vita Vattene via da quella casa Vuoi uscire dal salone d'ingresso Va bene Oh È quello che hai al bolso è un codex Attento E non perderlo Che è una torcia questa Ah è lo sbirro Stia fermo dov'è Dunque Lei abita qui signore Cioè voglio dire È a casa sua Cosa Io No No D'accordo Ci hanno segnalato alcune persone scomparse di recente Mi ascolti Mi faccia uscire di qui Si calmi la prego Ehi mi ha sentito Ci sono dei pazzi in questa casa Che vogliono uccidermi Va bene Ma mi permetta di dirglielo Neanche lei mi sembra che abbia tutte le rotelle Ma è serio Allora come ho detto Indaghiamo su persone scomparse E non potrei escludere Che un tipo sconosciuto come lei Non c'entri nulla Bene Cosa vuole sapere Perfetto Iniziamo a ragionare Altri clip Ok Incontriamoci nel garage Continueremo lì Aspetti Mi serve la sua arma Scusa Ho perso le rotelle per strada Senta Agente Vice sceriffo Ok Va bene Fagli vedere il polso Mi vuole condannare O vuole salvare un innocente Un coltellino del cazzo E' zitto e piglialo Lo prenda Non posso darle altro Che zitto la pistola d'ordinanza Che ne so Qui vuole per forza Che premi X Per far tagliare Perché Pigli la macchina e vai via Allora Ma la macchina Crederà alle mie parole Provi Ehi Ehi Si fermi Aspettiamo Subito Taccolati Al diavolo Vi ucciderò Di uno per uno Il mono Ti tiro sotto Scusa Cervelli in fuga Dov'è Dov'è Aspetta e si rialza Il parcheggio sopra Piano Da dove? Sì ma smetti a dare gas Scusami Va da sé Ah ma è lui che guida Come fa? Come fa guida? Con la mia All'altra mano sul cazzo Liscio? Te si Lui no Ah Che ha fatto La cattola pistola del cazzo Dio buono Ma di corsa Merda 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 Lasciami sta Scusa Che è stato? Che cazzo? Ah è la macchina Dicevo non mi può prendere Dall'adietro ora Oh ma ti alzi Ah Dai dai Non Non so la tua attenzione Tra poco ne vedrai Che griglia E tanto non muore Questo è quello che va nella porta E ora andiamo a salvare E la prossima volta partiamo dalla porta del bue dell'asinello Quindi giusto? Sì Che bello Perfetto Arrivederci No no devi andarci Ehi di qua Nella finestra Girati Ehi apri 180 Chi è stato? Gianluca Mi ricorderò di voi Quando i tempi saranno bui Ehi